Syalom, horas di hita sude, uri HKBP. Dison ahu na margoar Embron Tampubolon, i ma naeng manjahahon Almanak HKBP 2025 ganup ari atau harian. Di bagasan sadari on atau di hari ini, hari Sabtu, tanggal 22 Februari 2025. Adong dison ayat naeng sijahaonta dohot lagu naeng siendeonta. I ma sian Jeremia 1 ayat 17 atau Jeremia 1 ayat 17. Lagu naeng siendeonta i ma sian Buku Ende nomor 791 ayat 1 sampe 2, atau Buku Ende 791 ayat 1 sampe 2. Ayat naeng sijahaonta i ma sian Jeremia 1 ayat 17. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Alai anggo ahu, anggo ho, huohosi hian ma gontingmu. Jala borhat ma ho, jala hatahon ma tu nasida sude, na hutonahon i tu ho. Unang ma tarsonggot roham maradophon nasida, asa unang tung habunu ho di jolo nasida. Terjemahan bahasa Indonesia, Jeremia 1 ayat 17. Tetapi engkau ini, baiklah engkau bersiap, bangkitlah dan sampaikanlah kepada mereka segala yang kuperintahkan kepadamu. Janganlah gentar terhadap mereka, supaya jangan aku menggentarkan engkau di depan mereka. I ma sahatna ayat naeng sijahaonta, saonari hita lanjut tu lagu naeng siendeonta, i ma sian Buku Ende 791 ayat 1 sampe 2. O hamu parangan, taendehon ma. O hamu parangan ni Tuhanta i, borhat ma hamuna tu tontangan i. Kristus ulubalang do partogi, na marhamonangan di bandera silang i. O hamu parangan ni Tuhanta i, borhat ma hamuna tu tontangan i. Taluhon hamu ma haholomon i, na mambahen marjea hajolmaon i. Hata ni Tuhanta bahen sinjatami, panjongjongkon hatigoran dohot dame i. O hamu parangan ni Tuhanta i, borhat ma hamuna tu tontangan i. I ma sahatna, nga tabege lagu naeng siendeonta dohot ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on, i ma di hari Sabtu, tanggal 22 Februari 2025. Pangido tu hita sude, uri HKBP, dison ahu na margoar Embron Tampubolon, sai adong ma sian hita mensupport channel-channelku, semua konten-kontenku tentang Almanak HKBP. Mohon di-share-share, di-like, dan diberi interaksinya. Dan juga untuk kita semua, saya meminta doa dan topangannya untuk kebutuhan kami sehari-hari. Semoga kami bisa menjalani hidup kami. Saya yang bernama Embron Tampubolon, abang beradik lumpuh tidak bisa berjalan, hanya sebagai tulang punggung keluarga. Sai anggiat ma ada dari kita HKBP bisa dapat meringankan beban kami. Terima kasih. Salam horas, salam sehat di hita sude. Haleluya.